Line, but manager Brian Cody is cautious. Galway are a very dangerous side full of talented players, he says. The day will come when Galway come to Croke Park and wipe the opposition out before going on to win the McCarthy Cup. But might it be this year? Well, under this colourful headline, Trevor Spillane says, These men from the West may not have cowboy boots and Stetsons, but they will still be determined to stop the black and amber stagecoach and bring Kilkenny's reign to an end. They might need a few Smith & Westons this afternoon, perhaps. However, that's the view of the senior game. The one that we are looking forward to now is the minor match between Cork and Kilkenny. Commentary on that game today is provided by Marty Morrissey and first, Micheál O'Shea. Go raibh maith agat Michael, agus tá na foirne amuigh ar an bpáirc anseo, sé bhabhta in aghaidh Chill Chainnigh, sé bhabhta. Seo iad foireann Chill Chainnigh anseo, foireann an-láidir, tá siad an-dhóchasach ar fad astu, cosantóirí an-thréan acu, John Phelan, is cúpla é sin le Conor atá ag imirt thuas i measc na dtosaithe, an PJ Delaney i lár slí, i lár páirce, Michael Walsh agus Shane Hennessy agus seo iad na tosaithe, Willie O'Dwyer a d'imir an-mhaith ar fad in aghaidh Loch Garman agus Conor Phelan, mar a bhíos ag rá, istigh sa chúinne lasmuigh de Martin, níl aon ghaol aige sin leo ach deartháir é Conor agus John agus an dá Dowling, Robbie agus Brian, thall ar an taobh eile. Sin iad foireann Chill Chainnigh agus seo é anseo Conor Phelan, cúpla le John, an lánchúlaí. Ar an dtaobh eile, foireann Chorcaí, bhíodar siúd an-dhóchasach i mbliana gurb iad féinig a bhuafadh Craobh na hÉireann. Ní mar sin a bhí. Bhuaigh Buadh orthu i gCraobh na Mumhan. Bhuaigh Tiobraid Árann orthu. Ach seo iad foireann dheifriúil inniu acu, cúigear deifriúil inniu ná raibh ag imirt i gCraobh na Mumhan, iad neartaithe go mór. Cian Ó Conchúir ag imirt sa líne lánchúil agus John Gardiner lasmuigh de. Deartháir é Cian le Mark a bhí ag imirt anuiridh. John Gardiner, d'imir sé siúd sna cluichí ar fad anuiridh ach amháin Craobh na hÉireann agus ní raibh sé ann i gCraobh na Mumhan, bhí sé gortaithe. An bheirt lár páirce, Kevin Hartnett, Brian Smiddy, óg a ndóthain arís chun imeartha an bhliain seo chugainn. Dornálaí maith é Hartnett chomh maith. Tá comórtaisí faoi aois buaite aige agus an dá Kieran Murphy, an peileadóir Kieran Murphy a bhí ag imirt anuiridh, an t-aon duine go bhfuil bonn uile-Éireann aige, bonn peile dar ndóigh atá aige Kieran ó Erin's Own, an fear eile, cruinn-aimsitheoir na foirne, fuair sé siúd. Over Wexford. Eamon Morris, a very young referee and a man that's making quite a reputation for himself in refereeing circles and it's good to see him getting an All-Ireland semi-final here this afternoon. Agus an pháirc ar fheabhas ar fad tar éis imirt an lae inné, an-chuid Éireann oibre déanta tráthnóna aréir anseo ag foireann Pháirc an Chrócaigh. Comórtaisí faoi aois dornálaíochta buaite aige siúd agus Brian Smiddy an sliotar caite isteach agus Corcaigh ag iarraidh dul ar an ionsaí ach Tomás Walsh thiar ag cosaint ansan. Craobh Uile-Éireann aige le Coláiste Chiaráin. Iarracht ag iarraidh í bhualadh isteach go dtí Robbie Dowling. Imithe uaidh siúd ach teacht i gcabhair ar Shane Hennessy isteach i lár slí go dtí Willie O'Dwyer. D'imir sé siúd ar aghaidh ar fheabhas in aghaidh Loch Garman. An bhfaighidh sé an chéad scór? An chéad scór aige Willie O'Dwyer. Very good play by Willie O'Dwyer, getting away from his direct opponent John Gardner, who's from the Na Piarsaigh club in the north side of Cork City. Good ball, very quick ball inside, which gave O'Dwyer the chance to make the space and indeed take the opportunity. Good score. Martin Coleman, mac do Mhartin a bhí a bhuaigh 3 chraobh Uile-Éireann as a chéile sa chúl agus sa chúl a bhí a athair chomh maith, buailte amach i dtreo lár páirce agus dul i dtreo an tsliotair. Kevin Hartnett buailte isteach go dtí Tomás O'Leary ach fachta istigh ansan aige Tomás Walsh. Glanadh maith déanta aige Tomás ach seo é ag teacht amach Jerry O'Mahony. Newtownshandrum, bhuadar súd craobh an chontae don gcéad bhabhta riamh anuiridh. Bhí sé ina ionadaí anuiridh, tá sé ag imirt leis na sinsir i mbliana agus tá poc saor gnóthaithe aige. Interesting to see that Tomás Walsh, the left half back for Kilkenny, has won the first two balls into his area, beating Kieran Murphy, the man that's a lot expected from Murphy, but Tomás Walsh doing very well in the beginning. An ceart agat Marty, agus seo é John Gardiner, d'imir sé na cluichí uile do Chorcaigh anuiridh ach amháin Craobh na hÉireann, ní raibh sé ann do Chraobh na Mumhan ach oiread i mbliana, bhí sé gortaithe ós na Piarsaigh, fear ana-láidir. Ceann san buailte aige agus, bhuel, an tríú ceann imithe ó Thomás Walsh ansan, imithe isteach sa chúinne agus seo é Setanta Ó hAilpín. Setanta ag iarraidh slí a dhéanamh do féin. Go deas thar n-ais go dtí Kevin Hartnett. Seo é Kevin, imeacht isteach, seans aige Kevin ach níor bhuail sé an ceann san rómhaith. Isteach fós i dtreo na cearnóige agus deis aige Kieran Murphy agus buailte lag-iarracht David Herity ag iarraidh teacht amach. Seo é David, an sliotar ar a chamán aige. Buadh orthu súd i gCraobh B na hÉireann i mbliana ach poc saor ansan. Agus deis ag Corcaigh, Kieran Murphy is dócha. Tá 1:27 aimsithe aige Kieran go dtí so. Fuair sé siúd dhá bháide agus cheithre phointe in aghaidh na Gaillimhe sa chraobh cheannais anuraidh ach fós b'iad an Ghaillimh a bhí buacach. Cruinn-aimsitheoir fhoireann Chorcaí, an dá Chiaran ag imirt dar ndóigh. An fear eile a dh'imríonn peil chomh maith leis an gcontae, mar a dh'imríonn triúr dos na cosantóirí, Michael Prout, Cian O'Connor agus John Gardiner. Ach seo é Kieran Murphy agus an ceann san buailte beagáinín bídeach ar thaobh na láimhe clé, Martin. Most unusual style of free taking there. Kieran Murphy has been most impressive in all the games. He scored 111 against Limerick on the 9th of May and so far top scorer for Cork with 127. But it's interesting just to see his style, Micheál. Agus an poc amach anso buailte go maith thairis lár na páirce. Ana-ghabháil arís aige John Gardiner, fear ana-láidir, buailte aige sin i dtreo an taobhlíne agus seo é Tomás O'Leary, mac do Sheánie, captaen na foirne ach iarracht stop sáraithe go deas ansan aige PJ Delaney agus poc sleasa a bheidh ann do Chorcaigh, Brian Smiddy a thógfaidh an ceann san. One of the great skills of hurling shown here by PJ Delaney. Wonderful block down. PJ, dar ndóigh níl aon ghaol aige le JJ ná níl aon ghaol aige le PJ, an t-imreoir sinsir atá gortaíodh agus atá tagaithe chuige fhéinig, ach é sin déanta an-mhaith aige. Dar ndóigh d'imir sé le Ceardscoileanna Chill Chainnigh, bhuaigh Ciarraí, creid nó ná creid orthu, i gCraobh na hÉireann. Ceathrar anso don bhfoireann a chloígh Ciarraí i gCraobh Ceardscoileanna na hÉireann, ach seo poc taobhlíne do Phádraig Holden, fear eile a bhí ag imirt le Ceardscoileanna Chill Chainnigh, sáraithe i lár páirce ansan aige Kevin Hartnett. Buailte go deas isteach aige go dtí Tomás O'Leary, ach arís bainte do Thomás O'Leary go gleoite aige Tomás Walsh. Tomás agus é ag imirt an-mhaith mar a bhí Marty a rá linn. Buailte siar agus seo iad Cill Chainnigh ag dul ar an ionsaí ag cosaint do Chorcaigh, Shane Murphy buailte go maith aige amach go dtí Brian Smiddy ach bainte dho agus seo é Conor Phelan. Buailte aige Conor agus buailte ar thaobh na láimhe deise. Conor, mar a bhíos a rá libh, cúpla é fhéinig agus an lánchúlaí John. Mar sin, Martin Coleman chun an ceann so a bhualadh amach i dtreo taobh na láimhe clé. Fachta go gleoite ar fad san aer ansan aige Michael Rice, ach imithe amach thairis an dtaobhlíne, duine de chúigear ó Choláiste Chiaráin a bhuaigh Craobh na hÉireann, Craobh na Mílaoise anuraidh, ach seo é Brian Smiddy. Brian agus Kevin. A chomhleacaí, an ceann san buailte go holc aige, óg go ndóthain chun imirt ach sciobtha an dtalamh ansan. Mar sin, poc saor do Chorcaigh agus deis aige Kieran Murphy chun an chéad scór a dh'fháil anso do Chorcaigh. Ábhairín lasmuigh den líne 5 mhéadar agus 40. Seo é Kieran Murphy. Buailte go deas isteach ansan aige go dtí Peter Morgan, mac dearthár do Bhilly Morgan, ach sáraithe go gleoite aige PJ Delaney agus ana-ghlanadh aige PJ. An bhfaighidh Michael Prout é? Ní bhfaighidh. Michael, dar ndóigh, a dh'imir sna comhrialacha in aghaidh na hAstráile, fuair sé imreoir na bliana anuraidh sna comhrialacha fé 17 bliana. Peileadóir, mar a bhíos a rá, é féin, John Kieran Murphy. Bhuaigh Ciarraí orthu i gCraobh na Mumhan. Kevin Hartnett, fan na talún. Tomás O'Leary agus Kieran Murphy tagtha sa tslí ar a chéile. Fachta aige Martin Phelan. Buailte imeacht siar an lánchúlaí Cian O'Connor. Bhí a athair siúd ina ionadaí cúil, Michael O'Connor, nuair a bhuaigh Corcaigh trí cinn as a chéile agus a dhriotháir Mark. Ag imirt leis na peileadóirí agus leis na hiománaithe, fé mar atá Cian i mbliana. Deis ansan aige Peter Morgan, amach go dtí Tomás O'Leary. Tomás O'Leary agus é déanta go gleoite bainte dho arís aige PJ Delaney. Isteach anois go dtí an lántosach Emmet Kavanagh. Emmet fé bhrú, bainte dho agus seo é Kevin Goggin. Buailte aige Kevin ach níl sí buailte rómhaith aige Martin Phelan agus iarracht súd sáraithe chomh maith agus poc saor do Chill Chainnigh. 7 neomataí imeartha imithe, deis acu an tarna scór a dh'fháil. And this move again began by the Kilkenny half-backs. Michael Rice, PJ Delaney and Tomas Walsh are dominant at the moment, beating Murphy, O'Leary and Morgan. And really they're the launching pad for this Kilkenny attack. Brian Dowling, mar sin a thógfaidh na pocanna saora inniu, ós rud é go bhfuil Shane Hennessy gortaithe, a ghuala gortaithe, sin é a thógadh iad go dtí so, ach tá sé amuigh i lár páirce. Seo é Brian. Craobh na Mílaoise aige le Naomh Ciaráin. Buailte aige agus an ceann san curtha thairis an trasnán, an tarna pointe do Chill Chainnigh aige Brian Dowling. Fine free by Brian Dowling, one of five indeed as Micheál mentioned earlier, St Kieran's players that won the All-Ireland Colleges last year. He's the top scorer with 7 points. Martin Coleman buailte aige amach thairis lár na páirce agus calaois déanta ansan aige Kieran Murphy. Nó poc saor a bheidh ann do Chill Chainnigh ar Robbie Dowling. Seo é arís ag dul in airde ansan agus é buailte laistiar ach tá. Tá sé chun an ceann so a thógaint, ceart go leor. Nó níl, is é PJ Delaney a thógfaidh an ceann. Buailte aige agus buailte go hard agus buailte go cruinn. Pointe uimhir. Indeed, Micheál, again that half back line for Kilkenny, most impressive so far. Michael Rice, Tomas Walsh dominating the wings, and PJ Delaney so far getting the better of Tomas O'Leary and a fine free and a good score. Mar sin, trí cinn as a chéile aige Cill Chainnigh. Aon cheann fós níl aige Corcaigh. 9 nóimeataí imeartha imithe agus poc sleasa do Chill Chainnigh. Michael Rice chun an ceann so a thógaint. Ag Coláiste Chiaráin é seo chomh maith agus bheadh an bainisteoir ansan atá sé glanta amach áfach agus an-chóngarach don dtaobhlíne agus teipithe ar Chiaran Murphy an ceann san a dh'fháil agus go mí-ámharach, bhuel, tá sé chun an poc taobhlíne a dh'fháil ceart go leor. Well, I think the referee here made a mistake because Kieran Murphy was unable to control the sliotar and in fact, let's just watch this again. You see he was trying to get it to it and the ball just edged out over the sideline and I felt he took a little dive there. Lucky free for Cork. Ceart agat, is dóigh liom gur poc taobhlíne a cheapas a bheadh ann do Chill Chainnigh ach ní mar sin atá. Seo é. Craobh Uile-Éireann mionúr aige ar an bpáirc leis na peileadóirí dar ndóigh ach arís buailte ar thaobh na láimhe clé, seansanna á gcur amú ag Corcaigh. Mar sin, David Herity ar scoil leis na Bráithre Críostaí i gCallan, bhí sé siúd ag imirt lár páirce leothu nuair a bhuaigh foireann ón nGaillimh orthu i gCraobh na hÉireann. Tarrac ar an sliotar ansan, Kevin Hartnett, buailte isteach go dtí Tomás O'Leary agus seans maith aige Kieran Murphy anois, an peileadóir agus an t-iománaí, imeacht isteach. An sliotar sleamhnaithe uaidh, bainte dho. An Ríseach, ach seo é Setanta Ó hAilpín, seans ar chúl anois aige Kieran Murphy, imithe timpeall ar an mbáireoir, á, go mí-ámharach ar fad ansan. Well, this was a golden opportunity for Cork, and Shane Hennessy did very well, first of all, to deprive Kieran Murphy of his shot and goal, but Cork won the possession here. Good goalkeeping here, just did enough to put off the Cork forward. Very good goalkeeping by David Herity. Mar sin, Kieran Murphy agus é mí-ámharach, ach níl imithe ach 11 nóiméad fós. Imeacht i dtreo an tsliotair, Michael Prout. Agus sin é Brian Smiddy, tarrac air, ach sáraithe arís aige PJ Delaney, ag imirt go cumasach istigh i lár slí, ana-ghabháil, ana-thapaidh aige Jerry O'Mahony. Jerry teacht amach agus, bhuel, calaois déanta aige Jerry an babhta sin. Well, Jerry O'Mahony is doing very well actually on the Kilkenny danger man Brian Dowling from Newtownshandrum, young O'Mahony. This time fouling the ball, took too many steps, foul throw, and it's going to be a free, an easy free for Brian Dowling. Mar sin deis aige Cill Chainnigh an bhearna a mhéadú. Buailte aige Brian, buailte go neafaiseach aige agus pointe eile aige Cill Chainnigh. With a free taker like Brian Dowling, Cork cannot concede easy frees like that. Mar sin níl Corcaigh socraithe síos fós agus rith an ráis le Cill Chainnigh go dtí so. Ceann mór fada buailte. Agus Tomás O'Leary agus PJ Delaney ag comhrac. Kieran Murphy ag dul i dtreo an tsliotair. Tomás Walsh cliathánach leis agus a bheart déanta aige agus buailte isteach anois aige go dtí Michael Walsh. Michael Walsh trasna na páirce agus fachta go deas ansan ag Michael Prout. Seo é Michael go fóill. Dul ar aghaidh agus calaois déanta ar Mhichael Prout. Mar sin, poc saor do Chorcaigh agus, bhuel, is é John Gardner ab é? Ní hé. Cuirfidh siad fios ar Kieran Murphy, an lántosach, chun an ceann so a thógaint agus b'fhéidir dá bhfaighidís an ceann so go socróidís síos. Mar sin, Kieran Murphy, an fear a bhí mí-ámharach is dócha, nár éirigh leis an cúl a dh'fháil ach ana-bheartaíocht déanta ag David Herity agus seo é anois an sliotar ar an dtalamh aige. Ar tí an fhuinseoig a lúbadh. Seo é agus é ana-cháiréiseach ar fad, buailte go híseal ag. Mar sin, cheithre cinn curtha ar seachrán ag Corcaigh go dtí so agus ceann amháin ag Cill Chainnigh. I'm intrigued by Kieran Murphy's style of free taking. It's most unusual and uh, unfortunately this time for him just driving it wide. But it's interesting to watch. Mar sin, ana-chosaint déanta ansan aige Brian Smiddy ach teipithe air agus calaois déanta aige. Mar sin níl ag éirí rómhaith le Corcaigh amuigh i lár páirce go dtí so. Mar sin deis eile tugtha acu do Bhrian Dowling, fear athá ana-chruinn ar fad ós na pocanna saora anso inniu. Agus seo é chun deis eile aige. An ceann san buailte aige agus buailte arís, buailte ana-mhaith aige. Mar sin an tríú ceann ó phocanna saora curtha thairis an dtrasnán aige Brian Dowling. Kieran Murphy ar tí éirí in airde ach buaite air aige Michael Walsh. Bainte dho, seo é Kieran, buailte isteach go dtí Tomás O'Leary, an raghaidh sé ar ruathar an babhta so, tá deis aige, buailte aige Tomás agus aríst níl rí ná rath le iarrachtaí Chorcaí. Iad ag cur an tsliotair, seansanna boga amú. agus go leor acu curtha amú ar thaobh na láimhe clé acu. Well, that change that we expected right from the beginning has happened in the Cork half forward line. Tomás O'Leary has moved to right half forward and Kieran Murphy is now at centre forward. Agus seo é Tomás O'Leary, amuigh ar an gcliathán anois. D'iarraidh í a bhualadh go dtí Setanta Ó hAilpín. Seo é Setanta, truslóga móra fada aige Setanta. Buailte go hard aige Setanta agus buailte go maith aige an chéad scór agus b'fhéidir anois go socródh Corcaigh síos. It would seem that Cork have the potential, particularly in the full forward line, uh, to take uh, on the Kilkenny backs and indeed win. This was a fine point out by the sideline by Setanta Ó hAilpín, who's uh, this was really his first opportunity. An chéad dheis agus déanta go slachtmhar aige Setanta. B'fhéidir go dtabharfadh sé sin spreagadh do Chorcaigh ach seo chugainn Cill Chainnigh ag cosaint dóibh Corcaigh, Jerry O'Mahony. Jerry fós ar an dtalamh. Deis ansan aige Emmet Kavanagh chomh maith ach glanta amach Kevin Hartnett, fachta go deas aige Kevin. Slí déanta aige dho féin. Buailte isteach ansan aige i dtreo an taobh líne agus ligfidh Pádraig Holden don gceann san dul amach thairis an dtaobh líne. Mar sin, poc saor do Phádraig Holden ó Cheardscoil Bhaile Héil. D'imir sé le Ceardscoileanna Chill Chainnigh chomh maith, a chuaigh chomh fada le Craobh Cheannais na hÉireann. Aonach Thuaidh, John Gardner a d'iarraidh an sliotar a stop, Michael Prout ag tarrac ar an sliotar, fan na talún ach ag teacht amach do Chill Chainnigh, Niall Doherty. Setanta d'iarraidh é a stop. Tarrac air go deas ansan, Conor Phelan go gleoite ach arís ansan Jerry O'Mahony isteach go dtí Cian O'Connor, seo é Cian ag teacht amach. Peileadóir, iománaí cruthanta, dála a dhritheár anuiridh, Kieran Murphy, atá ar an ndaichead slat anois, agus Kevin Hartnett chomh maith, ach an fheadóg séidte ag an moltóir, tá sé chun an sliotar a chaitheamh isteach eatarthu. Caite isteach aige agus Niall Doherty fachta go deas aige Niall. Michael Prout amach go dtí Brian Smiddy. Fan na talún. Ach níl aon dul chun cinn á dhéanamh ansan acu. Sáraithe go deas áfach aige Kevin Goggin. Buailte aige agus arís seo chugainn Niall Doherty ach sleamhnaithe an babhta so. Sliotar ar an dtalamh agus deis aige Kieran Murphy. Seo é Kieran. Buailte go deas isteach sa chúinne aige go dtí Stephen O'Sullivan. Stephen ar an dtalamh, éirithe ina sheasamh. Iarracht sáraithe. Buailte isteach i lár slí aige. Setanta d'iarraidh an sliotar a dh'fháil. Fachta go deas aige, beirt timpeall air. Slí déanta aige dho féin. Agus buailte go holc an babhta so aige Setanta. Tight marking, Micheál, certainly here this afternoon by both defences, particularly Kilkenny's. Niall Doherty has done very well in the last two ball that went into Setanta Ó hAilpín, but the Cork forwards not being very creative, not creating the space up front and thus not getting the opportunities. Bhuel, go dtí so, Brian Dowling, cheithre cinn dos na chúig phointe fachta aige, trí cinn ó phocanna saora, ceann ón imirt. An ceann san. Sáraithe go deas amach go dtí Kevin Hartnett. Kevin ag imeacht ar ruathar. Tá slí aige. Buailte isteach ach Kieran Murphy sleamhnaithe mar sin féin an sliotar fachta aige Kieran ó Erin's Own, duine dhó cheathrar atá ag imirt ó Erin's Own. Dar ndóigh chuadar chomh fada le Craobh Cheannais an Chontae anuraidh, bhuaigh Newtownshandrum orthu ach an ceann san arís imithe ar thaobh na láimhe deise. An t-athrú san déanta, Peter Morgan imithe agus. John O'Connor tagaithe chun páirce do Chorcaigh. Further indication, Micheál, indeed, as we've been saying about the Cork half forward line having serious problems and Kilkenny half back line continuing to dominate. Seo é Willie O'Dwyer, fear an-chumasach, ag imeacht isteach ach é stopaithe an babhta seo agus Kevin Hartnett ar an dtalamh agus ag teacht amach ansan John Gardiner, John an-láidir agus an poc saor. buaite aige John Gardiner agus is dócha gurb é fhéinig a thógfaidh. Díreach laistigh den líne 5 mhéadar agus 40. Fód na páirce ar fheabhas ar fad tar éis na báistí ar fad a thit anso inné. Seo é John, déanfaidh sé iarracht Corcaigh a chur ar an ionsaí. Tá an líne lántosach istigh ar fad. Mícheál de Bháide, ach níor bhuail sé an ceann san go maith. Deis aige Michael Rice. Michael ach comhrac fós. In aice leis an dtaobhlíne ansan tá Shane Hennessy chomh maith ach an beart déanta aige na Corcaígh an babhta so. Kieran Murphy. Bualadh an tsliotar isteach. Seo é Ciarán eile istigh ach an sliotar fágtha ina gheabhaidh aige. Teacht amach a d'iarraidh an sliotar a dh'fháil arís. Ar an dtalamh. Cill Chainnigh ag teacht amach léithe. Kieran Murphy. Na Sáirséalach. Fachta aige cóngarach don dtaobhlíne ach droch-cheann isteach i lár slí go dtí Michael Walsh. Iarracht súd sáraithe go deas aige Tomás O'Leary. Seo é Setanta. Bainte dhe Setanta aige Tomás Walsh. Imithe uaidh siúd agus fachta aige Shane Hennessy, col ceathar le Billy Hennessy. Buailte go maith aige. Páirce agus John Gardiner. Tréan ruathar á dhéanamh aige go deas go dtí Kevin Hartnett agus scóip aige Kevin ach smacht an tsliotair imithe uaidh. Seo é Tomás O'Leary ag comhrac 'na choinnibh PJ Delaney. Fachta aige PJ, ag imirt ana-mhaith. Ana-chosaint á dhéanamh aige PJ go dtí so, ana-imirt, ach seo fear atá ar fheabhas ar fad, Jerry O'Mahony, amach go dtí John Gardiner. Isteach i dtreo na cearnóige, David Herity teacht amach agus, bhuel, Cill Chainnigh fé bhrú, ábhairín. Iad a d'iarraidh an sliotar a thabhairt amach go dtí Shane Hennessy. Ach imithe uathu. Fachta aige, fachta ansan go deas aige Kieran Murphy go dtí an ionadaí John O'Connor. Buailte agus calaois déanta air, calaois déanta air agus mar sin poc saor a bheidh ann do Chorcaigh istigh i lár slí. Well, John O'Connor just got a tap on the head there on the helmet as he was about to take this shot, but the goalkeeper here, David Herity, just losing control. His fullback, John Phelan, had to come in, and also into the action came Pádraig Holden, the right corner back. But it's interesting down at the canal end that the ground is beginning to break up because of the heavy rain yesterday, making it very difficult for ball control. Mar sin, deis aige Kieran Murphy a chéad scór a fháil anseo sa chluiche leathcheannais. Babhta deireanach a bhí sé anseo i bPáirc an Chrócaigh anuraidh, fuair sé 2, 4, buailte go hard agus thairis an dtrasnán, an chéad cheann aige Kieran Murphy agus beidh Corcaigh ag súil agus ag tnúth le i bhfad níos mó ná an méid sin ó Chiaran. DJ Carey ansan dar ndóigh agus é sásta go maith go bhfuil Cill Chainnigh chun tosaigh go dtí so agus Henderson in aice leis. John Gardiner imithe amach uaidh siúd agus poc sleasa tugtha uaidh aige do Chill Chainnigh. Mar sin, Shane Hennessy, col ceathar le Billy Hennessy, buailte fan na talún aige, Kevin Goggin, sáraithe go deas aige Kevin. Ach buailte go holc agus poc sleasa tugtha uaidh aige. Well, we've been impressed with the Kilkenny defence, but Jerry O'Mahony at number two and Kevin Goggins at number four has been playing very, very well. And O'Mahony in the corner has cleared the last three balls into the danger man, Brian Dowling. Seo é Shane Hennessy. Isteach i lár slí. Fachta aige Shane Murphy agus glanta. Buailte anonn go dtí taobh na láimhe clé. Cill Ó, calaois déanta ansan ar Robbie Dowling aige Shane Murphy. Mar sin, poc saor eile do Brian Dowling. Correct decision here by the referee to note him. He hasn't shown him a yellow card, but it was a high challenge on Robbie Dowling. Mar sin, tá deis aige Cill Chainnigh, tar éis gan aon scór a dh'aimsiú le 10 neomataí, an scéal san a chur ina cheart anois. An fear go bhfuil cheithre cinn fachta go dtí so aige, an bhfaighidh sé an cúigiú ceann, an séú ceann ar fad? Tá san déanta aige. Brian Dowling, cheithre cinn ó phocanna saora, ceann ón imirt, agus sé Brian is dócha an deifir is mó idir na foirne go dtí so, Marty. Well, conceding frees so within the danger zone by the Cork defence is being punished every single time by Brian Dowling. It's something they'll have to eradicate from their game. Tomás O'Leary ag bualadh an tsliotair isteach go dtí Kieran Murphy ach an sliotar bainte dhe san, sáraithe agus seo é Michael Walsh, sliotar ar an dtalamh. Fachta in ar an lae ag Michael Walsh ach iarracht sáraithe, Kevin Hartnett, deis aige, buailte isteach rófhada do Kieran Murphy aige, an bhfuil? Bhuel, an sliotar imithe ó lámh na beirte acu agus glanta amach aige PJ Delaney ach ní bhuail sé rófhada í, deis aige Setanta, buailte isteach ach arís an deis sin aige Kieran Murphy, an peileadóir, sáraithe aige Tomás Walsh agus Corcaigh fós ar an ionsaí, áfach, buailte isteach go dtí Kevin Hartnett, seans aige Kevin agus an ceann san buailte go maith aige. An chéad phointe aige Kevin Hartnett agus an bhearna laghdaithe. The Leesiders having to work very, very hard to get scores. Certainly Kieran Murphy involved here. Good vision to see that his midfielder was available and a fine point by Kevin Hartnett. Sliotar san buailte cóngarach don dtaobh líne, Michael Prout cosaint ansan ach imithe amach thairis an dtaobh líne agus poc sleasa saoráideach go maith b'fhéidir, tugtha uathu aiges na Corcaígh. Martin Phelan chun an ceann so a bhualadh. Buailte go gleoite aige Martin agus sáraithe John Gardiner arís. Ana-chosaint á dhéanamh aige. Tá sé mór láidir, Tíogar. Teacht amach leis an sliotar agus é fé bhrú ag Emmet Kavanagh, áfach, agus seans aige Cill Chainnigh dul ar an ionsaí. Emmet Kavanagh imeacht leis isteach ach sáraithe Michael Prout agus John Gardiner, tá an moltóir chun an sliotar a chaitheamh isteach eatarthu. Dúbailt scóir go dtí so ag Cill Chainnigh in aghaidh Chorcaí agus is ait é Nuair a bhuail an dá fhoireann so in aghaidh Loch Garman, bhí dúbailt scór díreach aige Corcaigh in aghaidh Loch Garman agus dúbailt scóir aige Cill Chainnigh agus pointe lena chois in aghaidh Loch Garman chomh maith. Deis aige Brian Dowling ach an babhta so buailte rófhada ar thaobh na láimhe deise. Mar sin, 2 cheann, sin a bhfuil curtha amú ag Cill Chainnigh go dtí so, tá sé cinn curtha ar bóilíogar ag Corcaigh. Sliotar sleamhnaithe ar an dtalamh agus Kevin Hartnett sleamhnaithe, buailte aige ach sáraithe aige PJ Delaney. PJ agus Cill Chainnigh á chur ar an ionsaí aige Emmet Kavanagh ach tá buaite air ag Cian O'Connor. Buailte isteach an ceann so, buailte go hard agus buailte go cruinn ag Brian Dowling atá imithe anonn anois go dtí taobh na láimhe deise. Brian Dowling's reputation being enhanced here this afternoon, opportunist point here, but again created by good defensive work, particularly this occasion by centre half back PJ Delaney. Calaois déanta ansan ar an ionadaí John O'Connor, poc saor gnóthaithe aige do Chorcaigh agus John Gardner, an turas fada á dhéanamh aige sin chun an ceann so a thógaint. Uille géar go maith timpeall é. 10 mhéadar isteach ón dtaobhlíne. 8 nóimeataí fichead goile imeartha. Cóngarach do leath ama, bheadh scór cinniúnach anois, b'fhéidir, dos na Corcaígh a thabharfadh deis dóibh teacht ar ais sa chluiche seo. Bhuel, níl eatarthu ach an t-aon chúl ach níl aon am géilleadh in aon chor ar Chill Chainnigh. Niall Doherty ansan a bhuail an sliotar amach go maith go dtí PJ Delaney. Bainte go háfach aige Kieran Murphy. Kieran fé bhrú ag Niall Doherty. Kieran isteach i lár slí go dtí Kieran Murphy na Sáirséalach agus pointe maith ansan do Chorcaigh, an dá Kieran Murphy ag comhimirt go deas. Absolutely right, Micheál. The two Kieran Murphys combining very well here. And again, it took a lot of hard work for Kieran Murphy from Erin's Own to win possession and feed Kieran Murphy from Sarsfields. But a very good score. Mar sin, níl eatarthu ach aon bháide amháin i láthair na huaire. Ana-cheann san aer fachta ag Robbie Dowling. Robbie Dowling buailte go maith go dtí Michael Walsh ach an tríú ceann is dóigh liom curtha amú ag Cill Chainnigh anso agus sin i ngiorracht leath nóiméid nó mar sin do leath ama. Martin Coleman. Buailte amach aige Kieran Murphy, Erin's Own, sleamhnaithe uaidh, áfach, agus deis aige Cill Chainnigh dul ar an ionsaí arís, Michael Rice. Buailte aige ach fachta go deas aige John Gardner. Buailte isteach aige Joe imeall na cearnóige. Imeacht isteach ansan Stephen O'Sullivan, Setanta Ó hAilpín ach tá John Phelan. John ar an dtalamh, éirithe ina sheasamh agus iarracht sáraithe aige an ceann san imithe amach thairis an dtaobhlíne, áfach, agus poc sleasa a bheidh ann do Chill Chainnigh. It's a good tactic by the Cork half back line to drive the ball over their half forward line and into the full forward line because that's where Kilkenny are beginning just to have problems. But good defending here by Niall Doherty and John Phelan. Mar sin, Pádraig Holden isteach i lár slí, Tomás O'Leary agus seo é Brian Smiddy. Brian Smiddy i dtreo taobh na láimhe clé, rith isteach ach, bhuel, an-bheartaíocht déanta ansan sa chúinne ag Pádraig Holden, ceann dainséarach ach fachta ag Brian Smiddy. Isteach go dtí Kevin Hartnett, sleamhnaithe uaidh ar uair chinniúnach. Ach deis fós aiges na Corcaígh imeacht isteach, Kieran Murphy buailte isteach i dtreo agus buailte thairis an trasnán agus pointe deas fachta ansan ag John O'Connor an t-ionadaí. From a Cork viewpoint, the transfer of Kieran Murphy into centre half forward and O'Leary out to the wing is beginning to pay dividends because it was Murphy that fed John O'Connor with that point. Mar sin, tar éis do Chill Chainnigh tosnú go maith, tá Corcaigh ag críochnú go maith anso. Tá sé leath ama agus Cill Chainnigh 2 phointe chun tosaigh, buíochas leis na pointí go mórmhór a fuair Brian Dowling, 5 cinn acu go dtí so, agus anois beidh sos againn. Agus. Croke Park, but the pitch has taken a bit of a battering as we've seen in the minor match. Cyril, well, you're our Galway expert. Have they a chance? Well, they have, Ger, like, looking at them in training, they're going well some nights and they look very good. And I would think today as well, they might just not, mightn't play the kind of the usual formation. I think they'll kind of shake it up a little bit. They're coming here with great expectations because, like, they brought in Mike Mack, friend of Ger's here from the last few years, and There's high expectations. Okay, Kilkenny are favourites because they are the champions as such, but our boys will go tear into it. They just love to play Tipperary in the final. Well, that'd be the dream, really, like, because Galway think they have a very good record against Tip as such, and they'd love to get in there. Lots of great minor teams over the years. They've got great players. Yeah, minors are the ones that are winning titles are there thereabouts every year, but like just not coming through at the other end. It can be hard to put a team together. And when you're not winning, then you're inclined to change. And like, unfortunately, that's what's happened over the last few years. Gerard, this could be quite a nervous, edgy kind of experience for Kilkenny. Oh, raging favourites, first of all, but it's 6 weeks since they last played a championship match. It is 6 weeks and it's a very edgy game for them. And talking to the supporters on the way in, supporters are already looking forward to playing Tip in the final. Now that's very, very dangerous because if you remember back last year, Galway started very well in that game and they were only undone by two very bad errors. They were right in the game 10 minutes into the second half until DJ got the goal. So if Galway can play as well for the entire game as they played in the first half last year, then we'll have a real game here. And if some team can be with Kilkenny with 10 minutes to go, then Kilkenny will be in a position they haven't been for 2 years. And then you'd see how they'd react to that kind of pressure. So it's all to play for today. And Kilkenny, talking to Brian Cody and all those here, they're very nervous about this game. This is a huge game for them as well as for Galway. Is the key basically, in a nutshell, stopping the flow of ball into that wonderful inside forward line? Well, I mean, that's the tactic for everybody. And Wexford did that in the first 15 minutes of the Leinster final and until they got the goal. You must stop the ball from getting in there. The Galway half-back line, like all half-back lines, it's absolutely vital they dominate today. Okay, we'll be looking forward to that match. That's at 3:30 this afternoon. My thanks to Gerard and to Cyril, of course, as well. It's 7 points to 5 in the minor match between Kilkenny and Cork. Second half of that coming up immediately after the break. Used to that. Yes, they started very slowly, Michael, but they made one or two positional changes. They put Kieran Murphy as a big man, strong man in under the high ball at centre forward, and they moved Setanta into full forward as well. Now they're two strong men in the central positions, and when the ball is broken off of those, the likes of Kieran Murphy has run onto a few balls. You had Kieran Murphy, the other full forward, when he was in his position, running off Setanta and picking up balls as well and getting a few scores out of that. At the start of the game, we were kind of dropping possession, we were losing possession, fumbling balls in key positions. And what has disappointed me is that our first time hurling has been poor. We never let the ball fly like we traditionally do in Cork, and that has been a disappointment in that first half period. There's been a lot of changes in this team, a lot of shuffling since the game against Tip. Yeah, it's probably a feature in most counties at the moment, Michael, which one is one that I kind of would kind of question on the basis that if a guy plays a bad game, he's dropped from the panel altogether, and that's unfortunate for some players. There's some players there that played in most of final and they're not here in the Cork selection, and that's unfortunate. But the selectors are there to do the job. You've got to play well over throughout the months of the summer when it matters most, and they're still in the game. They're only 2 points down, and if they can keep going the way they did in that last 10 minutes of the first half, who knows, we could win this one yet. The Kilkenny lads back on the field, Pete Finnerty, the one thing that we've been looking at in the context of both of the matches here is the fact that the ground is so soft, it's cutting up a lot and it's obviously slippy as well. It's extremely slippy, and when you see the minors slipping and falling around the place and the seniors will be going at a faster pace, they won't be able to stop either. The pitch looks nice to look out on. They've done a good cosmetic job on it, but really I walked out there earlier on this morning now and it's extremely wet. The sod is dead, there's no bounce in the ball, and a lot of the mistakes that the minors were making there in the first half, you couldn't really fault them because they were trying to run to a ball, they weren't getting there on time, they were missing their hand passes because they were slipping and falling, so it is extremely wet out there. Ready to go for the second half, back again to Marty and to Micheál. Gur maigad Michael agus roinnt athruithe déanta ag Cill Chainnigh. Martin Phelan imithe amach i dtreo lár páirce, athrú déanta aige le Shane Hennessy, an sliotar caite isteach agus tús curtha leis an tarna leath. Corcaigh ag dul ar an ionsaí ach sáraithe ag Niall Doherty. Iarracht sáraithe ag Kieran Murphy, Tá na sárséalach an-sheans ag Kieran, ag Kieran Murphy. Well, Cork tactically changed their full forward line. They moved Kieran Murphy to the corner, Setanta Ó hAilpín at full forward, and the plan has worked very well here. Kieran Murphy got the better of Niall Doherty, who was playing very well, and really he hit a bullet-like shot past David Herity. Tús iontach ag Corcaigh leis an tarna leath ach seo é Martin Phelan, buailte isteach i dtreo imeall na cearnóige ag cosantóir Chorcaí Shane Murphy. Fachta aige Shane. É d'iarraidh Kevin Hartnett a aimsiú ach ní bhfuil sé ceann fada dóthain. É Kevin istigh ag réabadh ar an dtalamh, cliathánach leis Shane Hennessy. Fachta in ar an lae agus buailte isteach i lár slí, Michael Prout. Agus ag teacht i gcabhair air, Kevin Goggin. Kevin Goggin, ceann mór fada. Go dtí an taobh eile den bpáirc ach an-chosaint déanta ansan ag Niall Doherty. Niall a d'iarraidh an sliotar, bhuel, bainte dho ag an ionadaí John O'Connor. Agus seo é Kieran Murphy, an peileadóir ach buailte ábhairín ar thaobh na láimhe clé. I think the Cork plan in this second half will be to fly over the half forward line as such with long ball and here again we look at the goal because the, when the ball came in to Kieran Murphy he did very well to block Doherty's attempted clearance and his finishing was excellent. An tús a bhí uathu don tarna leath fachta ag Corcaigh, cad a dhéanfaidh Cill Chainnigh? John Gardner, an t-a sciobtha den dtalamh aige an tarna babhta, mí-ámharach. Mar sin, deis ag Cill Chainnigh an scór a chothromú. Fear a fuair chúig phointe sa chéad leath, Brian Dowling. Beidh sé ag iarraidh adú air sin anois anseo sa tarna leath. An sliotar ardaithe aige agus buailte aige agus buailte go maith aige, pointe uimhir a sé aige Brian Dowling do Chill Chainnigh. Brian Dowling's performance as a free taker has been most impressive. He's been consistent right from the beginning. Sixth point of the match. Agus cúig cinn acu ó phocanna saora. Martin Coleman, d'iarraidh Tomás O'Leary a dh'aimsiú, ach calaois déanta aige Tomás agus poc saor gnóthaithe aige Tomás Walsh. It's very important for the Cork half back line that when they win possession to give a long ball into Setanta Ó hAilpín, who's now at full forward, Kieran Murphy in the right corner and Stephen O'Sullivan still in the left. PJ Delaney, ceann mór diamhair fada agus an-chruinn buailte aige Joe imeall na cearnóige agus fachta go gleoite aige Kevin Goggin, ach iarracht sáraithe. Cill Chainnigh ag iarraidh í a bhualadh isteach, John Gardner ag teacht amach chomh maith. An sliotar fós ar an dtalamh go Daor Ribe, buailte amach ansan agus sáraithe aige Tomás Walsh. Tomás agus Michael Prout le chéile. Seo é Tomás, ach teipthe air agus sciobtha den dtalamh an babhta seo ag fear Chill Chainnigh. Mar sin, poc saor do Chorcaigh, faoiseamh dos na cosantóirí agus tiocfaidh an báideoir, Martin Coleman, bhuel ní thiocfaidh, John Gardner. Buailte go deas aige go dtí Kieran Murphy, gan éinne ar Kieran, fachta go gleoite aige agus buailte go maith aige Kieran agus Corcaigh imithe pointe chun tosaigh arís. Well again, very good play by Cork, intelligent play, seeking out Kieran Murphy who was left unmarked and that switch into the centre half forward position has benefited Kieran Murphy and indeed benefited Cork as well. Mar sin, an cluiche idir dhá cheann na meá anseo, seansanna ag an dá thaobh. Buailte go deas, buailte go híseal ach Cian O'Connor a d'iarraidh ceann san a bhualadh amach. An sliotar agus poc saor, calaois déanta ansan ar Martin Phelan. Mar sin, poc saor a bheidh ann do Chill Chainnigh agus deis arís aige Brian Dowling an scór a chothromú. Sea, níl aon stró air, cruinn thairis an dtrasnán, tá sé ana-chruinn ar fad inniu. Again, any fouling by the Cork defence is being punished every single time by Brian Dowling. 7 points now in this match. Martin Coleman, poc an-mhaith amach, Tomás O'Leary agus ag comhrac ina choinne, Tomás Walsh. An sliotar san te ach deis aige Kieran Murphy, fear a fuair an pointe ó chianaibhín, é curtha dá bhuille, áfach. Tarna deis aige. É tagtha i dtír i tarna babhta. Agus buailte go deas aige go dtí Kevin Hartnett. Fear curtha dho aige, é d'iarraidh Brian Smiddy ach bhí an pas i bhfad ró-ard agus ana-dheis tugtha aige do Chill Chainnigh ansan. Ceann mór diamhair fada. Martin Coleman féna bun, sáraithe aige ó Michael Rice. Glanta amach aige ach. An. ceann san buailte isteach 'na dhá láimh arís, Martin Coleman fé bhrú, áfach, agus poc 5 mhéadar agus 3 fichid tugtha uaidh aige. Well, he has been performing quite well, dealing with these high lobbing balls. Dealt with the first one, but just took his eye off it here, but did well to recover. Mar sin, deis aige Cill Chainnigh ar dhul pointe amháin chun tosaigh. Níl fágáin eatarthu i láthair na huaire. Iad ag déanamh go maith, Cill Chainnigh, ós na pocanna saora go dtí so. An babhta so, PJ Delaney, ceann fachta cheana aige, an bhfaighidh sé an tarna ceann? Buailte go hálainn aige agus thar an dtrasnán. Second point of the match for centre half back PJ Delaney. He continues to influence this game from play and he's also playing a major role in terms of the free taking. John Considine ansan, bainisteoir Chorcaí, agus Nicky Cashin ar an dtaobh eile, bainisteoir Chill Chainnigh. Nicky, dar ndóigh, a d'imir le Port Láirge. Sin iad na bainisteoirí atá ag féachaint le chéile anso inniu. Agus Nicky chomh maith ag múineadh i gColáiste Chiaráin. Michael Prout ag cosaint go maith, buailte isteach i lár slí go dtí John Gardner. John Gardner, ceann mór fada go dtí an taobh eile, fachta go gleoite ansin aige Kieran Murphy, fear ana-dhainséarach, an bhfaighidh sé cúl eile? Ana-shábháil aige David Herity. David ag teacht amach go tréan, amach anois go dtí Niall Doherty. Niall Doherty glanta go maith aige. Buailte áfach aige Kevin Hartnett isteach go dtí Kieran Murphy, Erin's Own, i dtreo imeall na cearnóige arís agus deis ansan sa chúinne aige Stephen O'Sullivan. Buailte go dtí Kieran Murphy agus cúl uimhir a dó aige Kieran Murphy ansan. Well, it all began with the long ball, the strategy to bypass the Cork half forward line and send it into the Cork full forward line is definitely working. A great save earlier by the goalkeeper, but when it came around to the second time, well, certainly David Herity had no chance. Great goal by Kieran Murphy. Agus Seán O'Neill, Seán O'Neill ar tí teacht chun páirce aige Cill Chainnigh ach dhá chúl fachta anso arís aige Kieran Murphy an babhta deireanach a bhí sé anso i gCraobh Cheannais na hÉireann anuraidh fuair sé dhá chúl chomh maith agus cheithre phointe lena chois an babhta san agus seo é anso arís ana-chomhrac á dhéanamh aige, comhrac i bhfairc sa bhfear so agus calaois poc saor gnóthaithe aige. Kilkenny may well decide to change the corner backs. Pádraig Holden and Niall Doherty may have to switch positions because Doherty is now being well beaten by Kieran Murphy. A very good move by Cork manager John Considine. Mar sin, 8 neomataí go leith imeartha imithe agus címid Seán O'Neill thall ar an dtaobh eile ar tí teacht chun páirce, an moltóir amuigh ansan, Éamonn Morris, ag cinntiú tá Shane Hennessy imithe den bpáirc agus Seán O'Neill ar tí teacht chun páirce do Chill Chainnigh. Agus Kieran Murphy, cóir leighis á chur air, an fear a fuair an dá chúl go dtí so dóibh agus cúilín lena chois. And Kilkenny have also brought out Conor Phelan from corner forward out to centre half forward to try and deprive John Gardner of possession, who's beginning to dominate at centre half back. Mar sin, Kieran Murphy agus deis aige ar phointe eile a ghnóthú anso dos na Corcaígh agus iad a chur níosa shia chun cinn. Ag lúbadh síos, ag ardú an tsliotair agus ag bualadh an tsliotair thairis an dtrasnán, pointe eile dos na Corcaígh. Two goals and three points for Kieran Murphy. And Kilkenny have a problem, and indeed the switch that I mentioned a moment ago has now actually happened. Pádraig Holden has taken up duty at left corner back on Kieran Murphy. Seo é Tomás Ó Léirí, mac do Sheánie, ach buaite aige Tomás Walsh. Ag iarraidh Cill Chainnigh a chur ar an ionsaí, ach poc sleasa a bheidh ann dos na Corcaígh. Agus Brendan Doyle, an chéad ionadaí eile a déarfainn a thiocfaidh chun páirce aige Cill Chainnigh. I Tír Gaill atá sé i láthair na huaire. Ach seo poc taobh líne aige Shane Murphy, duine de cheathrar ó Erin's Own. Chuadar siúd chomh fada leis an gcluiche ceannais anuraidh. Bhuaigh Newtownshandrum orthu. Kieran Murphy isteach go dtí Kieran na Sáirséalach. Fear go bhfuil 2-3 aimsithe aige. An bhfaighidh sé ceann eile? Ana-dhainséarach ar fad imeacht isteach ach é sáraithe an babhta san. Beirt chosantóirí air mar sin fhéinig. Tá comhrac iontach ar fad ann. Iad curtha dho aige agus seo é Ciaran. Slí déanta aige dho fhéin. Scóip aige, buailte go gleoite agus sin pointe aoibhinn do Chorcaigh. Well, Micheál, we talk about a 20-man panel and five substitutes, but sometimes a simple switch can make a difference, and the Cork Mentors have done very well. Bringing Kieran Murphy to the corner has transformed this match. Kilkenny have problems now with Pádraig Holden unable to stop Kieran Murphy. An rud céanna fuair sé i gcluiche ceannais na hÉireann, 2-4 faighte aige. Seo é Seán O'Neill. Buailte aige Seán ach buailte go holc aige i dtreo taobh na láimhe clé agus an ceathrú ceann curtha ar seachrán aige Cill Chainnigh agus breis agus a dhúbailt, 9 gcinn go dtí so aige Corcaigh. This is a great score by Kieran Murphy, but Kilkenny, who looked so impressive in the first half in terms of their full back line, now have problems. Tomás Ó Léirí ach tá buaite aige Tomás Walsh agus Tomás agus é. Súil ana-ghéar á choimeád aige ar chaptaen Chorcaí ó chuaigh an captaen amach ar an gcliathán. Poc saor gnóthaithe aige PJ Delaney. Agus is cosúil go bhfuil sé níos fusa scóráil anseo ar thaobh Chnoc 16 ná mar thá ar an dtaobh eile dhon bpáirc. An pháirc réabthaithe ábhairín níosa mhó ar thaobh na Conálach. Ana-chosaint déanta aige Kevin Goggin ach ní d'éirigh leis an sliotar a ghlanadh. Agus buailte go deas aige Brian Dowling agus buailte thairis an trasnán, pointe a bhí ag teastáil ó Chill Chainnigh. I think it's a valid point to make, Micheál, that the ground conditions are quite different at both ends. At the canal end, it's very difficult because the ground is cutting up in front of Martin Coleman's goal. That's making it difficult for the Kilkenny forwards. At the other end, well, at the Hill 16 end, it's lovely green grass, solid and dry. Is fíor san agus an seachtú pointe mar sin féin faighte aige Brian Dowling ar thaobh na Conálach ansan agus poc sleasa a bheidh ann dos na Corcaígh, Shane Murphy a thógfaidh an ceann so, nó Kevin Hartnett. Kevin Hartnett. É fhéinig agus Brian Smiddy, beidh siad súd óg a ndóthain arís chun imirt leis na mionúir an bhliain seo chugainn agus comórtaisí náisiúnta fé aois mar dhornálaí buaite aige Kevin Hartnett. Seo é anois a d'iarraidh an bhearna a mhéadú. Buailte fan na taobhlíne, Tomás Ó Léirí. Seans aige Tomás an babhta so. Seo é Tomás, imeacht isteach, buailte aige ach buailte ar thaobh na láimhe deise aige. Well, he's a bit unfortunate because he did very well to create the space and he used the short grip on the hurley to try and make sure he wasn't being hooked, but unfortunately sent it wide. Mar sin, poc amach do David Herity. Ana-bheartaíocht déanta aige Michael Rice ach níl an sliotar glan fós aige. Seo é Kevin Hartnett, deis aige Kevin, scóip aige, stoppaithe go deas áfach aige Martin Phelan, cor camáin, gleoite mar a dhein sé ach seo é Setanta Ó hAilpín, tá scóip aige agus. Tabharfaidh sé fé scór agus gheobhaidh Setanta Ó hAilpín an tarna pointe. Well, Kilkenny just seem to have lost their shape at the moment, particularly around the middle of the field, and the marking by the Kilkenny midfielders and half-forward line is very, very loose, and very good play here by Setanta Ó hAilpín, who had moved out to the midfield area to score a good point. Mar sin, Kieran Murphy, Éireann Zone, agus na choinnibh, Tomás Walsh. Buailte aige siúd trasna na páirce, beirt dos na Corcaígh ag teacht sa tslí ar a chéile, na cosantóirí an babhta san agus deis tugtha acu do Brian Dowling. Buailte i dtreo imeall na cearnóige, á, fachta go gleoite san aer ansan aige Jerry O'Mahony, an-chosantóir. Great defending by Jerry O'Mahony. That was a superb catch under a lot of pressure. Again, the ground conditions not suitable for either a forward or defender, but O'Mahony stood his ground. Súil ag teabhac cinnithe aige ar an sliotar an babhta san agus calaois déanta air, poc saor tábhachtach gnóthaithe aige. Agus Cill Chainnigh anois agus iad titithe chun deiridh don gcéad uair sa chluiche. Mar sin, deis anseo ag Corcaigh ach, bhuel, Stephen O'Sullivan, ní raibh sé tapaidh a dhóthain. Tomás Walsh arís agus. É ag teacht i gcabhair ar Chill Chainnigh. Imithe amach thairis an dtaobhlíne ansan ar Sheán O'Neill, mar sin, poc sleasa do Kevin Hartnett. Lucht tacaíochta Chill Chainnigh, an mbeidh siad níosa shásta láithreach nuair a bheidh na sinsir ag imirt? An aimsir anois aige sin dúinn. Kevin Hartnett isteach go dtí Kieran Murphy, ar an zón. Buailte go deas go dtí Setanta Ó hAilpín. Íseal, seans ag Tomás Ó Léirigh ach arís ansan David Herity na Bheathaigh. Well, the goalkeeper was very alert here because the ball was coming in and he was aware that Tomás O'Leary just might get a touch to it and Herity kept his eye on the ball all the way. Mar sin, Robbie Dowling ar tí an pháirc a dh'fhágaint agus Brendan Doyle ag teacht chun páirce do Chill Chainnigh. Stand in front of it! Stand in front of it! Agus an poc san buailte ar thaobh na láimhe clé, ceann eile curtha amú aiges na Corcaígh. Agus athrú á dhéanamh ag Corcaigh chomh maith, tá Stephen O'Sullivan imeacht i dtreo an taobhlíne ag Corcaigh. Seo iad athrú Chorcaí. David Herity.